Siku season 3 wezingane zesithembu bethunani and episode yokuqala idlalile and ke ngoku abantu baziva ngendlela ezahlukahlukeneyo malunga noSne nento ethe yenzeka kule episode yokuqala. uSne Sheme besithi kule season ufuna akhe abe right, but then ke ngoku wabuzwa ngento yakhe yomtshato esasiyibonile ke ku social media kusithiwa uSne uzawutshata kodwa ke yaphelela esithubeni wabe uSne engafuni uthetha ngaloo nto leyo. Sazenza ke iivideo sisithi kodwa lento yoba uSne yena wasoloko uyarunjwa ngento zakhe kodwa abanye aba kwizingane zesithembu azirunjwa izinto zabo. Siyakhona into kaMpumelelo esivusayo esivayo ngomangwabe uba uMpumelelo wathi umntanakhe unenqintsu eliflat, funeka achaze uba ngowaphi, kwafuneka uba kuxhelwe imbuzi uvaswa loo nto leyo. Kuzo zombini ii-shows zange sive uMpumelelo ebuzwa ngalaa nto iphendule, even if yayenzeke let's say kwakungashutwa. Kuphinde ke ngoku kusizingane zesithembu oMpilo akho content ingako ngaphezu nje yento ye-surname. uMpilo sasivile on season 7 uMayeni esivezela uba uMpilo wayengathi mama kuye, athi xebulisa athi yebo, wambuza uba kuthene esenza ngolo hlobo, wathi uMpilo uba waxelwa ngolo hlobo uba yabo makathethe lo hlobo akangomamakhe. And then ke uTata uMosamsele kuxa wayethetha ngento yabantwana bafuneka abantwana bakwazi ukuya kuyo yonke le mizi, wenza umzi wathi uMayeni makathethe aphume ngaphandle. Wathi uTata uMosamsele kumzekelo uMpilo ufuneka akwazi uya kwaMayeni, meaning uMpilo akayi kwaMayeni. Then uMayeni waveza ke lento sivayo, wathi uMakhumalo hayi uzawukhe athethe noMpilo like uzamuqonda lento. Zange uMpilo wabuzwa ngalaa nto uba Mpilo ithini into yakho kunye noMayeni, ngubani wathi kuwe ungathi mama kuye, uyabo. Zange abuze uMpilo ngaloo nto leyo. uSne yena nanku bebheke ku-podcast uthathwe wabuzwa ngezo nto, wadityaniswa sababona besilwa phaa nomangwabe mntakabawo, yayinto eshushu for ishow iyi-content. Nanku uMpumelelo bekuvele uba udubule umntu emzumbe wasweleka lo mntu lowo. Siya-understanda kuba yinto edibene nezomthetho, mhlawumbi kusaxoxwa akuzukwazi uba kuvezwe yonke into mhlawumbi inganomthelela kwicase, but nje uthi vandla sibone uba yenzekanga akha kuthethwe ngayo kuThando Nesithembu, masithi ke bese kushutwe kugqityiwe. Sakhe sibone uba kwizingane zesithembu ezi ke ngoku bazawukhe bayiphathe na into edibene naloo nto leyo. Mhlawumbi noba batshilo ukuba hayi asikwazi uba singathetha ngayo in details ke, but ke yenzekile into enje, but asikwazi uthetha ii-details zayo because inomthetho phakathi. Sakhe sibone uba izawukhe ivezwe na. So yiloo nto leyo ke abanye abantu abafila like uba hayi kodwa ewe ke uSne siyamazi une-mistakes zakhe and uyathanda uzenza ii-victims zokuba ngenxa yoba yena engenamama, kodwa ke ngoku it looks like aba banoomama zikhona into ezithile bona abaprotectwayo kuzo, like bangabuzwa ngazo funeka beziphendulile. But uSne yena yonke into, uSne noba kungenzeka ntoni soze ngabuzwa kwishow, noba ibiyenzeka 7 months ago, as soon as iicamera zi-on kukhutshwa yonke into kaSne apha, but abanye ayenziwa loo nto leyo. Naba olwandle bekuthiwa bamithisile kwathiwa baswelekile abantwana babo, asoze ibuzwa hlaliswe phantsi kuthiwe makachaze ke ukuthile into yale ntombazana. Mhlawumbi ke simbone sithi akafuni uthetha ngayo njengoSne besimbone nangoku engafuni uthetha ngale nto yakhe yomtshato, wahamba wabashiya. Ayenziwa loo nto leyo, yonke into iba in passing for abanye abantwana, but uSne yena ukhangeleka ngathi ulidini lezi show zabo. Khona ke ubu-unfair obukhoyo. Siyayifuna i-content yezingane zesithembu, siyayifuna i-content yabanye nabo aba bantwana. Xa bekwazi ubuza uSne ngento zoo-YouTube nakwizinto zoo-Facebook, nabanye mababuze ngezinto ezivelayo. Njengoba nditshilo ndisithi uSne ewe ke unazo iimpazamo zakhe njengomntu wonke, nathi asikho perfect, nabanye izinto zabo masizive kwezi shows, mazingamane ziphela phaa emacaleni. Otherwise khanisho ke guys uba nicinga ntoni nina ngayo yonke le nto ndithetha ngayo apha. uMamGobhozi uyanibona kwividiyo elandelayo. Bye.